Number 19. Please shift it.
Jesu nang kereng alang kang itu mapan nang hello sethe alang ne ing itu hello takbir tha ne sethe apan hempu so kanung nata pa tin nan sungin hela salenga ne sethe apan hempu nang li chok lo la so lun lun pen ka do ka ve thur pet pen luna nambar inko rahim la so lun lun pen ana wa kan ro on pisenang nambar song hele patina hian polin kan zatemin al sesun soma o Nili tu mapan arni ke ve ke pipen lang li hem kang thir allo ka chingrum sia phan apor ke me ni tu mapan nang ke pipen apor nili tu mapan nang za kon bo ma ba arna mapan ke bo di bo ben lang li ba tu he kon bo sena ana malang kang thira tu bon sena pathian thu ngai thang u Mathayo sang deng pi kre siang deng soi poiran ne ke pen chan chin phra mathai sia bung song ka chang song de le pare trangin ang horka dik pen pot kela ka tum ang ne long pang mong ne nang tum phan nang pasang long si nang tum ne zuali separ phang ra ne long pen char li nong ima ne ke asok dur la pen che pa bi eklo la pen ne nang tum nang me thang ke la pen sang lu ko ima ne zuali la pen ne in bor ke ar sang ka ang deng pi
thoksi ang jeng so thok sangnom lapen nang tumapan nang pidet si rinom lapen nang tumlong si pacheng non lapen nang tumapan nang pidet si ima ki hang abang putin long rep si Gariya bangaling hek long si lapen kapacheng bangaling pan pidet si Jantin Prama Thai siya kung song makachang song dili Korea. Nang ni thok rim le Crusade te u kahena alo lima pasok tira se u. Kahong kol ba ula kahena asiro u. Tunduai rolle rilwai ngai to tak kani ni. Kecuali tharau tan sok nai huang. Kahong kol sunuang lah kapur posa nani. Kung sarita katian tuin lai satu Dil ro te chuan an pe an chu zong ro te chuan in huang kik ro te chuan an hon sakang chu tu ko adil pian chuan an hu na tu ko azong chuan an hu na tu ko atik chuan hon sak bo ma de anam lam kang thir ka po ni tang put anam thir su me pa ko na Ili tumamay anam malong anam ka dong pen anam malong ko kadai siya pan BETHEL Ministry Deputy Speaker Hare Lalrindika dari hang kolpo ganis ho te patian nela min gan sakatong try na min nai saturin BETHEL Ministry and Deputy Speaker tangwal Lalrindika trong try turin so Thiên ma của như trong trái của Hallelujah Amen lalpa min kan fakta kan soi moe che hun chale hun lo min siam sare ba min lo kan che cha zalina lalpa nang ma sa ku yi hala nang ma mor pan ku te zong ni kan mo lai zon chwa nang in min ti tlai le la ma thai punga cha ru ran huangin Filnaril kama tui hal chun enga thole an kai don sia ti kha I thuti amania zalna hian lalpa nang ma chagin kan tui hala kan rila drama kan mo sia kan mo na lai zo da chon in puang thar le ang che khowele kan lai kha mi tam te kan pan sia lalpa tu maril tramin hotil ngai lawang kha zaina po hen lalpa kan chung ero puna kar lang la engril punya helai muni kan pan khom ti ingai ko lawa lalpa nang man rudik takale le chapa kuar tak kai tak ithuan lo na pakhat kal chara helai muni kan so san le thela turatan kani khom zong zong ipu ro pe kan lalpa isu krista bungin kan hla ne amen Mondoli Secretary of Han Hang Konsena la kapeklang siap Han por pi po kan ko kan siap tu kan so mga ko tu ro mo te den bin siap ti sala nge Mondoli Secretary of Han Konsena Prangsi pini ongwe lakelitum kacet stame piningwe lakelitum Mondoli committee pen kepathik tanga teng pen before Mondoli long heling Crusade kithik pon lake taring ko rapo pen pinian ke ni thoman lo jo thoman lo si piningwe kacetong before Mondoli pen chenglok Mondoli kaprek pen kewang according jiratum lapen dak nang chetong dun missionary according jiratum lapen Hong hari lapen Hindu according atum stame nang chetong dun theklo la kado kowe pening we litum kachetong ana phanstame em puji Yesu Kristo men pen kado kowe phanstame kardong pejero pening we li son tak thaklo litum labangso healing crusade Kipaman pon lakelitum kikem pon bom lakelitum keso det lapen
Oka keso lapen karjong keso tum phansi alang litum phansi kardom pipon lo lake litum phan kardom pipon lake team of youth alang litum ke risoi jang ason lo BETHEL ministry from MIZORAM alang litum ke MIZORAM pen sigewang lo se alang litum phan stame ilitum da difu mate karbiang long long along stame alang litum labang so program ng command pon bon lo ini an dak di form duli lo nang litu lo silitum upay ke milo alang litum pen kado we chetong long pot sepening we stame alang litum pen si lapuson klem pon po kiso de datum phan ke litum arna malam ke than lapen lun kilun pen stame alang litum ardom pon po lapuson si litum maning arlo jong si ake kroy dolo kunti litum ake so doan stame litum mepo ko litum ning thelona pasi litum kiceng pen kebang tum an stame pinap an ke kijudlo we phanta pachini lo lapen litum halloween pen kebang atum stame do theklo kiso de ratum alang litum kiso pen kangni uni edet pusonta do theklo ase alang litum phan stame kangni jia dim lakula ulpidanum na alang litum ingi longko ala pule dam stami choklo lapen halloween pen kebang keso kecelang dia tum jong si do punate alang litum ki do ke thaga dim abe punate dak litum school hemlong stame ki do dim dolo stame alang litum pe ri bangke mithang pen chewana ko do dim bangke dolo lapen kicho kijun stame dak pen pipon ko so to we phan stame pachini lo silitum keso lake majokta ke meji phan sining ke hanglo ilitum oko keso jong si dokok lo punte litum ke claim nang jia kam ans tame litum claim thek hidat ko asia kenang sot litum ke pame lake litum kenang sot lo asia litum ke kroy do wek nang si dolo punte litum ke mepu kule litum ning thelona apen arnam ke litum phan akang hon apen akajin so thepik alang like ake joy pen si litum phan langkang itu tumpan ke ake joy pen si litum phan pijun lo sibason ke litum ke kroy chepethir pon bom lo na ning chipaning ding pon bom lo na ning stame litum chilar pon bom na litum man ning jong si chilar pon lo puntil labang so ke so stame nang lime po pu ning thena po labang so ke so medelo punte nang li ke jok along lo lain lo kado we phan stame kachuning ria lambang ke pining vela ke litum programa bangke kai ke dam bom ason lo pining vela ke litum chairman lo director ke litum reverend silal rotima la ke litum longri pastor lo lapen speaker bangke Frederick Lalrindika alang like BETHEL ministry of MIZORAM lo lapen pining ve ilitum phan lam kelar konji lake sangpi silal chan hmi shop pensi litum dak kardom hemlong kadok we stami chitong ko monle sortum dak pensi litum armu chijeng wate procession stami litum dam ko dak pen dam ko ha birala get pen kuwang ko dakla main road long mangdel punti dak kardom hem an stami litu ko litum kadok we to we pan stami pachini lo labang so hut litum phan ke ja ponji lake usumar sunday school ke thana tum an pansi committee pen stami thik pon alang tum si litum phan japon ko sunday school ke thana tum an apora bangke baji truck lo 6 am adap lapen sound system kithik pon jatum lake chugadam tang committee hut kithik pon lake alang litum phan si thik pon lo sound in charge atum phan si thik pon lo lake sar Chandra Singh Pangcho sar Wilson Timung Thare John Kathar Thare Lalin Tuanga sar Dhorom Teron alang litum bangko phansi thik pon lo sound system hai alang litum thik pon dia bangke open sotuli arbo kiri lake bangpli han thik pon lo alang litum ke dikon sarmen han se dikon David Iso dikon